Үстіңе не киіп алғансың? Мына киімді қайдан алдың? Мұны мырзам әдейі алып берді. Егер қымбат киім киіп алсаң, өзіңді баймын деп есептейсің бе? Сен періште, мен пендемін. Мен отбасына қызмет етемін. Үйдегі бар шаруаны реттеймін. Барлығына бас көз боламын. Бірақ менің ойымда тек Ишани ғана. Сен жұмақта, мен жердемін. Бұл үйдің малайы да бетімен кетті. Сен есексің, ал есек адамның сөзін түсінбейді. Мен қызметші дегенмен... Балам, олар әлі күнге дейін балаларымыздың атын атап, түсін түстей алмайды. Жүрегім бар, сүйемін. Оны 15 жыл бойы сүйіп келем. Ол бұл туралы білмейді. Оны сүйіп, және өмір бойы сүйіп едім. Жуырда, кедей мен бай махаббатын суреттейтін жаңа телехикая. Ғашық жандар.